Pamiarsa, Pengurus Pusat Pasemetonan Pratisentana Sira Arya Kubon Tubuh Kuta Waringin, PPSAKK, mawali nglaksanayang penataran pamangku miwah serati banten warsa 2021. Acara sane kamargiang ring wantilan Pura Pedarman Kawitan Dalem Tugu Gelgel Klungkung puniki kamiletin oleh para pamangku dadia pasemetonan Pratisentana Sira Arya Kubon Tubuh Kuta Waringin sajebag Bali. Dite 21 Maret 2021 puniki, ngrawang tetiga narawakya luire manggalaning Bendesa Agung Majelis Desa Adat Provinsi Bali, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet, manggalaning BNN Provinsi Bali Jero Mangku Brigjen Polisi I Putu Gede Swastawa, miwah pecak Rektor IHDN Denpasar Profesor I Nengah Dwija. Pinaka prawartaka karya Profesor Dwija nguningayang, penataran pamangku miwah serati banten wantah parikrama sane setata kamargiang nyabran warsa antuk nincapang pangruh indik sesananing kapamangkuan. Kalau dalam bahasa sekarangnya, upgrade pengetahuan para pemangku kita, karena seperti yang dia katakan tadi, pemangku itu kan ujung tombak pelaksanaan agama yang ada di tingkat bawah. Supaya nanti ujung tombak ini tidak kelabakan dalam beberapa aspek yang terkait dengan teologinya, terkait dengan tradisi pelaksanaannya, kan perlu di-upgrade terus ini. Jadi perkembangan-perkembangan zaman ini yang menyebabkan ada perubahan-perubahan yang itu harus kita berikan pemahaman bahwa perubahan itu adalah sesuatu yang niscaya ini. Jadi kita tidak bisa menghindari perubahan. Parindikan sane pateh taler kawedar olih Ketua Umum PPSAKK Pusat Profesor Doktor I Ketut Merta. Pamangku wantah jan bangul Ida Betara sane patut nincapang pangruh indik tata titi darmaning kapamangkuan miwah nagingin angga antuk sastra agama Hindu sane adiluhung. Yang membuat bisa mangden kualitas kapamangkuan lan serati ring pasemetonan Kubon Tubuh Kuta Waringin prasida nincap nyabran warsa sapuniki. Kantos selanturnyane kadagingin pemahaman sane lebih matang malih ngeninin nilai-nilai ajaran agama Hindu sane adiluhung, sane kadasarin antuk sastra Kitab Suci Weda. Satios punika, Ida Panglingsir Agung Putra Sukahet metu eling, tantangan miwah ancaman majeng umat Hindu Bali akeh pisan, mawinan parikrama penataran pamangku miwah serati puniki dahat mabuat pikenohipun. Tantangan dan ancaman umat Hindu Bali, baik dari luar, ya, dari luar itu anu, ancaman. Sampun dari dalam, dari dalam itu menyangkut tantangan SDM. Nah, nika mawinan iraga pamekas serati lan pemangku niki, pemangku lan serati niki sane menjadi poros di depan, sarengin sulinggih, sarengin anu, sarengin upasane tiosan puniki, niki sane jaga ngajegang jagat Bali, ngajegang. Parikrama sane ngambil unteng angamet kaweruhan pinaka piranti nincapang kadiatmikan anggen ngrumaketang pasemetonan puniki taler matetujon nyikiang patitiis mangda sarwa dresta sang pamangku madasar sastra kapamangkuan. Sukma, Bali TV.